Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nalar ka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Batang Berita. Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Sarawak deka ngatur aum besai khas serimai ngintu pengerami 60 taun Sarawak Merdeka di tiga zon di nengeri tu berengkah 23 September ila. Presiden PBB ke mega Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, aum besai khas nya deka diatur di zon selatan, tengah enggau utara, ke mungkur Kuching, Betong, Sibu enggau Miri. Ku iya, pengawa ngatur aum besai nya ngambi bala kaban PBB ulih meretika agi polisi ekonomi baru ke dipejalaika Perintah Sarawak kelebih agi Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS. Antara perkara yang agak penting ialah mengenai dengan konvensyen yang akan kita adakan pada tahun ini, iaitu pada 23 September di Kuching, 8 Oktober di Betong, 29 Oktober di Sibu dan 11 November di Miri. Konvensyen ini adalah satu konvensyen yang ada kaitan dengan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka. It is a special convention in conjunction with our 60th anniversary Sarawak tahun ini. Dan tema konvensyen ini ialah PBB, Teras Kestabilan, Kemajuan dan Kemakmuran. Ini Sarawak. Iya bejaku minyak rambau aum pemberita pengudah ngetuai ke aum Kaunsil Supreme PBB Sarawak di Indu Opis PBB di Kuching kena hari Lima. Berebak enggau nya, Premier Sarawak madah nengah polisi ekonomi baru dia perintah nengeri ulih meri perati enggau ngemanah tikas penatai pemisi ruang bilik di Sarawak nengah pemansang infrastruktur baka bekal ai, api enggau nyendiaka arus penyambung begulai enggau perintah besai nengah Komiti Besai Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia SKMM. Iya madah baru nengah kuasa ulih dikena baru mega deka ngasuh Petroleum Sarawak Berhad Petros ulih bejalaika pangku pengawa enggau meruan ba pengawa meri asil ngagai Sarawak. Petros telah memainkan peranannya dengan baik. Petros now is the third largest company, oil company in Malaysia. After Petronas, Shell, it is Petros. And there is a possibility that Petros will play its role in the new economy untuk masa depan dan sudah tentu akan memberikan pulangan kepada negeri Sarawak. Sama datai Sapit Presiden PBB Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Sekretari Besai PBB Dato' Sri Alexander Nanta Linggi, Mandal Presiden Kanan PBB Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom, Tuai Induk PBB Dato' Sri Fatimah Abdullah sereta Mandal Presiden PBB Dato' Julaihi Narawi, Dato' Roland Sagah Wee Inn, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi enggau Dato' Dr. Annuar Rapaee. Berita udah nya. Tuai Pemegai Menua TYT Pemangku Tuai Pemegai Menua Nengeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia Awang Nassar ngelimpangka awak diri sembiang hari Lima begulai enggau peranak di Kota Semerahan di Masjid Al-Mutakin kena hari Lima. Iya datai urung pukul 12 setengah hari lalu disambut sapit Speaker Kunsil Nengeri Dun Sarawak ke nyadi kaban Kunsil Nengeri Adun Muara Tuang, Dato' Idris Buang, begulai enggau Imam Besai Nengeri Sarawak Sahibul Fadilah Dato' Mustafa Kamal Ahmad Fauzi, Presiden Bagi Menua Samarahan Muhammad Irwan Bahari Bujang, Pegawai Pelilih Samarahan Ahmad Abdul Razak, Pegawai Agama Islam Bagi Menua Samarahan Bahrin Kawi, enggau Temenggung Melayu Bagi Menua Samarahan Cik Bujang. Program dipun enggau khutbah hari Lima diberi nama Nikmat Merdeka dikenatai ke Sahibul Fadilah Dato' Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Udah nya Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia disempulang urung 600 bala bukai sembiang hari Lima bebala mayuh sebedau merarau begulai enggau bala kaban komiti masjid, tuai raban bansa enggau tuai komuniti pelilih Samarahan sereta temuai bukai sebedau mupuk pulai. Udah nya, Perintah Nengeri terus meri sukung ngagai raban perintah lokal PBT ke bejalai ke pangku pengawa nyadi terabai Perintah Sarawak. Ku Sapit Premier Sarawak Dato' Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah meri agih belanja dikena ngemansang ke semua kaunsil mengeri di Sarawak. It's a recognition that the local council is an authority. The local council is an authority. You have your own building. Ku iya lebuh bejaku rambau pengawa nutup licha penerang strategi pemansang 2030 udah COVID-19 PCDS 2030 ngagai Kaban Kaunsil di Penview Convention Centre Demak kena hari Lima. Datuk Seri Profesor Dr. Sim madah baru, elaun Kaban Kaunsil mega deka diserarias laban pangku pengawa kaunselor majak nambah diatu. Berebak enggau nya, iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Sarawak mega minta bala kaunselor bejimat lebuh bejalai ke pengawa sereta meri perati ngagai sebana tali khidmat laban mayuh orang berati ke pengawa kaban kaunsil. I suggest all the council have their own Facebook, and then all the councillors from different part, if you do all this complaint, do all this service, right, you post or let the council post on the same Facebook so that and the public know that, eh no, the council is actually the councillor who work so hard. Ngalih ngagai berita bukai. Malaysia enggau China negapka kaul kerjasama ba pengawa main asal enggau dagang nengah Rasa Event Malaysia Festival ti keterubah diatur di benua Republiknya. Program diatur Balai Dagang enggau Pengawa Industri Malaysia MayCham-nya udah dipenyadi ke Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ke mega ngari ke Malaysia. Ba sebengkah penerang media kena hari Lima, Datuk Seri Abdul Karim madah, kedua-dua menua seruran enggau deka terus ngetan ke kerjasama pengawa main asal enggau berkongsi ke pelasar bersilih penerang dikena nyapai pemansang ba mayuh pengawa. Ku iya, kerjasama Malaysia enggau China udah nyadi perkara berguna ngetan ke kawul begulai kelimpah mantai ke budaya sida empu dengan pengawa ngatur pengerami bakanya. Ku iya, pengawa ngatur pengerami nya mega udah mujur ngatur singkang begulai menuju pengawa berkongsi ke budaya, berarti agi pengawa pengelantang enggau dikarap mayuh agi pengawa nyerungkai budaya, ekonomi enggau sosial kedua menua adu di hari. Sama nyempulang ia ke China, ianya Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, Chairman MayCham di China, Loh Wee Kang, enggau bala pengawai perintah bukai. Berita hari Tebedu. Sepenyampau 36 ikut rakyat di Tebedu nerima pemeri geran projek MIT Pemansang Menua Pesisir MRP enggau peransang nembiak nyulut. Hari penyampaunya tiga ngari keraban gereja enggau 33 dak nembiak ti udah nerima bantu belanja penyampau RM231,500. Pengawa nyuak ke cek nengah unit perkara agama bukai uniformnya udah dipenyadi ke Adun Tebedu Dr. Simon Sinang Bada di Opis Palan Servis Tebedu kena hari Lima. Ku iya, nakak diatu bisi 55 ikut nembiak ari sitak Tebedu udah nerima pemaik ari insentif peransang ngagai nembiak ti patut nerima tang rikutnya agi jauh tinggal enti dibanding pelilih bukai di Sarawak. Nyalaya meransang apai indai enggau penyaga datai rambau pengawaknya ngambil seruran matau engau nanya pasar pelajar bala anak sidak nentu ke sidaknya boleh penemu dudi hari. Berebak enggau nya, ia mega madah ke Perintah Sarawak betuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg cukup ngemerat ke pengawak pelajar rakyat lebih lagi ngagai rebak biak engau nyendia ke bermacam bantu dikena sidak nampung pelajar. Seraya di Sri Aman, pengerami ngintu Hari Kebangsaan Renggat bagi menua Sri Aman terus ricah engau pejalai bot berhias. Jalannya ngawal 40 bot ari Komiti Orang Berikan Ladong engau Lemana berengkah ari Jelatung Opis Parit engau Entali Ai DID di Pasir Panas Sri Aman, udahnya beranyut ngilik Sungai Batang Lupar engau mansak Kampung Pasir Panas, Kampung Lemana, Kampung Hulu, Parsa Semanggang, tebing Sungai Sri Aman, engau Kampung Hilir Sri Aman. Adun Lingga Dayang Nur Azah Awang Sohor Madah, programnya diangkat nyadi program Ninting Tahun Besitak Sri Aman. Ku iya nya sebagai ari pengawak narak penyedar engau semangat taluk ke menua komuniti dia pasal reti merdeka. Bejaku rambau programnya kena hari Tiga, ia madah ke semangat penyerakup udah ngemujur ke pengerami ke diatur sarinya. Kelimpah nya ku ia, bermacam aktiviti dekat diatur di Sri Aman yang kaum Kembara Borneo yang di-Pertuan Agong serta Ngintu Hari Malaysia, kalai pengusung ari luar dekat napat ke Sri Aman. Ia madah program bakanya oleh merik penatai pemisik kelebih lagi ari sukut sosioekonomi komuniti dia. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai ngau aku Esna Nala. Berita ke sila lagi tau dipedak tengah semua nama media Ukas nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my. Enggau Ukas Channel di YouTube. Sebedau ngujungka Buletin Ukas, aram sama meda Aum Kunsil Supreme Parti PBB Sarawak di Indu Opis Parti PBB betuaika Premier Sarawak kena Hari Lima. Ukas #SaluranInformasiRayat. Selamat ngalih hari.